Molaè dâri ponca tèmor ghâruwa. Dâri lorong sè sampè' jheng-manjheng. Cè' nèser, Pak, jheng. Dâri lorong sampè' jheng-manjheng ghâruwa. Bân sampè' bu-ibu sè ghi-lèngghi dâri ponca tèmor sè ta' kèra ngabâs ka ghulâ palèng ghun karè nè'-kènè' ghâruwa. Sampè' ka'dissa' ka Bundhâjâ kabbhi nèka. Sèra sè ta' toman nget-nengnget Allah, ko' terro taowa. Ayo. Sampèyan ghulâ sè ta' toman nget-nengnget ka Allah. He, kullu bani Adam khata'. Setiap manusia pasti punya salah, betul? Pasti andi' kalèro ka Allah, pasti andi' asala. Jhâ' wat-maghâwât. Jhâ' wat-maghâwât. Mangkèn napa polè dâpa' ka sèttong zaman bânnè ghun maksiat sè kalowar mangkèn. Busiat kalowar. Ceremen kona. Mangkèn ghun maksiat, busiat mangkèn kalowar. Napa mangkèn kesalahan yang tidak ada? Mangkèn kesalahan luar biasa. Jhâ' makè èpanggil bân Allah, èpanggil, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam." Diwajibkan atas kalian puasa. Ngakan. Bânnè puasa. Pangoca' ngakan. Èngghi. Sèra sè ta' nget-nengnget. Kan kita sudah puasa, Kiai. Masa ta' nget-nengnget? Ghulâ bân sampèyan puasa. Jhâ' pon idealnya orèng apasa, mata sè apasa, èlong sè apasa, colo' sè apasa, kopèng sè apasa. È kamma mon du ibu saghâmè'? È kamma? Mon ta' kèng tèdung. Mon tèdung la buru apasa kabbhi. Jhâ' la ta' sadar. Mon ghi' jâgâ'â. Ta' osa ka kassa. Nèng è adâ'na romana tatemmo. Nèka tarèng sè ajilbab ta' kèng polana ka pangajiân. Mon bânnè pangajiân bâdâ ta' ajilbab, bâdâ tadâ'? Wa. Mana? Mbok aghellâ'. Bânnè ghun ta' ajilbab, nèng, dângal. Wah. Anapa kè ghulâ makè kaos-kaos? Empèyan ta' toman ngèdhing kabhâr, jhâ' makè obun rèng binè' nè aurat. Lho. Apa polè dâlâ lengen-lengenna? Apa polè dâlâ? Menggoda. Ya. Ajâwâb, menggoda kèya kok. Ghulâ padahal ghulâ para' ngoca' jârèya, kèng tako' bulâ kaghâllu. Aram moko polana pidato ta' nyaman. Kèng polana lè soddhul ribet ba. Menggoda kèya. Iyâ, apa èterbhângi man ghulâ. Menggoda. Kèng è kamma mon lakè'an? Masa' empèyan mon tatemmo bân lakè'an alebbhârân, ta' kaosan, pas alebbhârân, bujel tatotop, sampè' ghânto'ot tatotop. Aurat rèng lakè' marè. Masa' empèyan binè'an pangoca', "Sweet, sweet."